Montonadas de mga basura na Artelim Boulevard enseguidas ya limpia el OCNR. Mas de mga detalles na report di Joseph Sosobrado. Diferentes clases de mga basura el Josata puede bira na coastal area del Artilim Boulevard. Huwebes aga, visibles pakilay di manada basura kalayatan na kantoy mar. Posible asigon, yan anod lang este durante el grande grande mariada del otro semana. Yan mesklahan el mga basura como tela, styro, plastic bottles, y otro pa. Mga semana lang te. Mga semana lang se, sina diretso takida manada. Posible sa onde se estaba, mga casa, mga bangka, barko. Oo, sira te. So, firme a ustedes esta rega ko ata limpia kataki, pasa lang cuanto dia. Pasa lang cuanto dia. Cuantos minuto lang durante el live report del Immediate Live, ia discuti acerca con el problema de basura na Artilim Boulevard. Enseguida sa mga personajes del OCNR, ia liga na Artilim Boulevard para limpia ikita con el mga basura kalayatan na kantoy mar. Asigon pirmi sila talimpia na kantoy mar. Kaya temen asigon mga pulis el kenta se limpieza na lugar, parte del coastal clean up. Pero asigon con todo manada basura este día el cosa ya puede mira el mga personajes del OCNR. Dia kay cosa el día sa dia tiene coastal clean up. Del to semana lang kito. Del to semana lang. Kabar ara talia tawin. Dia kel dia na sa deskolekta ki. Ah, di kela akin kanda kami pipina sa kakin. Nay ma ara lang tamin. Ara lang tamin. Pero tiara bing grabe kasi manada. Sobra. El Artilim Boulevard, taprecura el gobierno local hace beautification para mira el na publico en puede mantener con el hemursura na lugar. Advertencia de la autoridad de mga vivientes no mabuta de la mga basura na mar. Rikuhi con este buta de la mga basura na propio manera. Joseph Sosobrado, 105.9, Immediamo Solid. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now. Good news! Zamboanga City! Ang paboritong buy one take one burger ng bayan ay nandito na! Minute Burger! Minute Burger sells 100% pure beef patty and strictly no pork products. Tawagin na ang barkada at sugod na! Minute Burger Tetuan, Minute Burger San Jose Gusu, Minute Burger Talon-Talon, Minute Burger Calixto, Minute Burger Canelar are now open to serve you. Order worth of 200 pesos Minute Burger products and get exclusive freebies. Sugod na! For Minute Burger franchise recruitment, please call Miss Cherry Rose Libungan, Area Business Development Manager at 0995-011-8064.